Красноармейски районӗнче пурӑнакан Петровсен йӑхӗ яланах ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Вӗсен пӗрлехи ӗҫ стажне вара шутласа та пӗтереймен. Паянхи ҫемье пуҫлӑхӗ Валерий Петров ферма тытать. Ку ӗҫре ӑна мӑшӑрӗпе ачисем пулӑшаҫҫӗ. Ялта укҫа ӗҫлесе илмелли майсем чылай. Ӗҫлеме ҫеҫ ӳркенмелле мар, пӗлтерет Валерий Петров. Ферма хуҫалӑхне вӗсем 10 ҫул каялла йӗркеленӗ. Ун чухне ялта колхоз арканнӑ. Ферма ҫурчӗ ишӗлме пуҫланӑ. Валерий ӑна юсанӑ, ҫакӑн пек ӗнесем усрама пуҫланӑ та. Ялти пурнӑҫ яланах килӗшнӗ. Эп хулара пурӑнма пани кун та килӗштермест. Ман ялта ӗҫлеме яланах кӑмӑл пур, ӗҫлеме интереслӗ. Мӗнле калас пулать, эпир яланах ачаранпах ӗҫпе пиҫнӗ, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ. Пани кунта ӗҫлеме интерес пур, хавал пур. Малалла та ҫапла ӗҫлесе пырас тесе шутлатпӑр. Халӗ пысӑк витере тирпейлӗх хуҫаланать. Шурӑ-хура тӗслӗ ӑратлӑ ӗнесем тап-таса ҫӳреҫҫӗ, вӗсене кунта кӑкармаҫҫӗ. Сӗтне кун пек нумайрах параҫҫӗ-мӗн. Пӗр вырӑнта тӑни выльӑхсемшӗн сиенлӗ иккен. Фермӑри ӗҫ-хӗле йӑлтах механизациленӗ. Ӗнесене сума та ятарлӑ зал уйӑрнӑ. Ҫынна ӗҫлеме лайӑхрах пултӑр тесе ӗҫлеме тытӑнсанах ҫак оборудование вырнаҫтарса ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр эпир. Оборудование ӗнтӗ пӗр лайӑх йышшие илес тесе тӑрӑшнӑ малтанах. Паянхи кун эпир уншӑн ӳкӗнместпӗр. Мӗнле калас пулать, удобно. Пӗшкӗнсе сӑвать ҫук, вӗри шыв йӑтса ҫӳрес ҫук. Тряпкисем ак алӑ айӗнче. Сӗт пӑрӑхсем тӑрӑх тӳрех холодильника юхса кӗрет. Ҫын алли те ҫӳп-ҫап та лекмест кун пек. Апла пулсан сӗт тасалӑхӗ пирки иккӗленмелле мар. Хуҫалӑхра паян 500 ытла пуҫ выльӑх, вӗсенчен икҫӗрӗшне сӑваҫҫӗ. Пӗлтӗр тӗслӗхрен кашни ӗнерен 5500 килограмм сӗт суса илнӗ, кӑҫал 6500 ҫитересшӗн. Выльӑх шутне те ӳстерес шухӑшлӑ. Пӗчӗк пӑрушкасем патӗнче ӗҫлетӗп эпӗ. Ӗнесем мӗнле пӑрлаҫҫӗ, эпир вӗсене уйӑратпӑр сразу, уйӑратпӑр та хупатпӑр. Ҫитерме вӗрентетпӗр эпир. Хамӑн ӗҫ, мана хамӑн ӗҫ питӗ килӗшет, килӗштерсех ӗҫлетӗп. Валерий Петров патӗнче 30 ытла ҫын тӑрӑшать. Кашниех хӑй ӗҫне пӗлсе, чунтан пурнӑҫлать. Пӗрлӗхре вӑй тенине тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Мӗн пуҫланнӑранпарах хӑй ӗҫне питӗ юратса тӑвать. Юратса тӑвать. Ҫав хӑйӗн ӗҫне ӗҫлесе пынӑҫемӗн ҫынсене те хавхалантарса пыма пултарать. Ҫынсем ун ҫумӗнче питӗ шанчӑклӑ руководителе туяҫҫӗ, ҫавӑнпа та унпа пӗрле таҫта темӗҫ тума та хатӗр. Халӗ хуҫалӑхра ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ, уй-хире тухма техника хатӗр, удобренисем туяннӑ. Тыр-пул мӗнле пуласси вара йӑлтах хамӑртан килет, тет фермер. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.